Leute, herzlich willkommen bei King Baba J auf dem Kanal, wieder mit einem neuen Video. Wir sind heute bei dem Meme Shop. Nein, Meme Sheep. Oh, Meme Sheep sind wir auf dem Kanal. Ich probiere es wieder mal mit einem Try to Not Laugh Challenge. Ja, schauen wir mal, wie das kommt. Wir sind beim Video "Probably the funniest video on YouTube". Das werden wir dann noch sehen. Ich würde sagen, wir legen einfach los, oder? Yeah! What in the The fuck? What? Okay. Yo, this prank's Der about to be gönnt sich, crazy. Bro. Tickle, tickle, tickle. Scheiße. Okay, ich weiß, ich habe schon verkackt. Läuft. Scheiße, Mann. Abby, look at this. Bon voyage. Fuck. So funny. I'm literally dead. Okay, next. Haben wir früher auch immer gemacht in der Schule, man. Hat richtig Spaß gemacht. Ich darf jetzt nur nicht irgendwie Stories erzählen oder so, weil sonst muss ich lachen. With you. Oh my God, your ex keeps Bo. Bradley, what are you doing? America is Oh no, Bruder. Sorry Leute, ich muss das nochmal sehen. Das ist ja. Alter. No, ich schwöre, das könnte ich sein. Wegen so Scheiß habe ich Angst zum Tennis spielen. Aber voll in die Klöte, Digi. Voll in die Klöte. Nicht lachen, nicht lachen, nicht lachen. Klötenschüsse sind nichts zum Lachen. Ich habe gerade mein Mikro angetatscht. Entschuldigung. In a single word. I was going to put him. Okay. Look at these goofy ass shoes from the Goodwill. Ah, das kommt nicht gut, Bro. Oh. Okay, ja gut, das ist einfach verbrochen. Hätte schlimmer sein erwartet. Sammy! Help me, Sammy! Ich kann es nur immer wieder sagen. Don't touch wild animals! Scheiße, nein, jetzt hab ich. Ich gebe jetzt einfach meine Fresse. Wir schauen jetzt einfach das Video, okay? Okay. Can you open the door? I think you got it. I can't. Hey, Diana, right? Uh-huh. All right, and you're going to the airport. Let's go. All right, you may want to cover your ears. Getting directions to Los Angeles International Airport. In 0.5 miles, turn left onto Wilshire Boulevard. Excuse me, sir. Where's the meat at? Do you know? Huh? Hey, my fault, big bro. Holy fuck. Oh no! No! Fuck! And hit, drive, drive, drive. Henderson, what the hell are you doing? Oh, okay. Oh, das ist aber ein geiler Bus, Alter. I gotta go fast. No, 'cause, bro. Digga, wie hat der jetzt seine Augen verdreht, Bro? What? No, 'cause, bro. Okay. Why do you have abs? Start here for the Rays. What are you running for? Are you okay? Run, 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 run. Now watch these guys. He holds Oh, on to yeah. them. All right. Oh nein, Diggi, das könnte ich nicht, Alter. Tschüss. You let me go. I can't hold on. Don't you let me go. Tommy! Den habe ich jetzt so überhaupt nicht verstanden. Sodyum metalini ne yapıyorum? Bak ne kadar büyük atsam bile alev çıkarmıyor, görüyor musunuz? Kokusu kötü. Ups. Scheiße. Aliens, love anything to do with space and all that. Stell dir vor, was machst du? Die huere Mülltonne auf einfach so ein Smiley Face. Ja. Geil, Alter. But he didn't play suitable Popeye. Bro, die lachen. Oh. Nein, ich darf nicht darüber nachdenken, sonst muss ich auch anfangen zu lachen. Found whipped cream Oh, yeah? in my mom's bedroom, and I ate like the whole entire thing. Okay, let's back up here a second. You found whipped cream where? In my mom's bedroom. Okay. Dann sind wir mal froh, dass der kleine Bub nicht genau weiß, was das für ein Creme ist, was er dort im Zimmer von seiner Mutter gefunden hat. Ja. Hey, hey, Bro! Das ist ja mal knuffig. Das will ich noch mal sehen, Digi. Alter. So ein süßes Schwein, Alter. Ja. Oh nein, ich hab gelacht. Wieso schau ich das nochmal? Digga, ich bin doch dumm, Alter. I'm gonna be a one-man cheeseburger apocalypse. Ich will auch so ein Ding. Geil. You should have found Keisha. Shit. Wait! What the fuck? What exactly is happening right here? Are there Ja, genau das habe ich mich auch gerade gefragt. Hä? Was ist denn passiert? Okay. Shit. Ah, der Bölle ist ja mit Nüsse geklatscht. Are there real life human beings who actually ingest this? Okay. Da steht jemand auf 7-Up Kuchen. Parkour Dogs. Alles klar. Okay. Digga. I gotta get down from here. Okay. Yeah. There we go. That's better. Mickey's gonna give you the gift. Happy birthday, buddy. You ready for your gift? Yes. Oh. Oh. What the fuck? Take your draw. Axel, bro, what you? Fast ein Arschlochhund, Alter. Bro. Wie die Leute teilweise lachen, Alter. Ich kann nicht mehr. Digi, was ist das, Mann? Uy, que mela la luna. A ver, hágale. Uf, se ve bien. ¡Ay, ese marica! Fuck! Ich hab schon wieder gelacht. Hör auf! Will nicht lachen. I just ran over two pigeons. They were standing in the middle of the road and the light was green. So I honked to scare them Motherfuckers. Oh, die Luft. Gesteckt. Gesteckt ihm einfach den Angst. Anstatt helfen, schiebt er ihm einfach den Daumen in den Arsch und drückt ihn so auf. What the fuck, bro? Digga. Das ist nicht okay, Mann. Das ist einfach nicht okay, Bro. Was machst du nicht, Mann? What the fuck? Wusa. Police, open up! Ich lache schon wieder, Alter. You have a warrant? No, but just come outside. We want to talk with you. I don't want to talk. How many of you are there? There's two of us, sir. Go then, talk to each other. Imagine getting the goofy Wusa. Schnufe, Luft. Alter, Scheiße, meine Backen tun weh vom Lachen, Mann. Ah. Au. Ah. Horn after not letting someone merge. All right, to make a snickle, all you need to do is hollow out one of your pickles, take your Snickers bar, place it right in there like that, fold the top over. If you're traveling with it, hit it with that rubber band, and then Ooh. Delicious. And I would remake all my Snickers for the week. Just take a 3-pack for work. Works great. Just woke up in a fucking steaming mood, yeah? 'Cause I live in a shithole! I hate the fucking place! I fucking hate it! It's full of dickheads! I fucking hate it! Brudi! Calm down! Was ist mit dem Siech los gewesen, Mann? Scheiße. So intelligent! Hey, du willst dich gerade erholen vom Würgereflex, wo der die scheiß hure Snickers Gurke gerade verpasst hat. Und dann wirst du angeschrien von so einem hure Wichser. Scheiße. Oh yeah. Oh, das ist ja putzig. Oh. I'm just like multitasking and like thinking out loud, but what if there was a second? Okay. Ah, Digi, okay. Ja, ich würde sagen, ich gebe da einmal ein Like und ja, was soll ich jetzt da dazu sagen? Keine Ahnung. Ich würde mal sagen, ich habe die Challenge nicht geschafft. Aber er hat auch hure viel unnötigen Müll da drin gehabt. Trotzdem hoffe ich, ihr habt Spaß gehabt und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace. Peace. Yeah. Schabos wissen, wer der Babo ist. Hafti Abi ist der, der im Lambo und Ferrari sitzt. Saudi Arabi, Money Rich wissen, wer der Babo ist. Attention, mach bloß keine Haare, Kids, bevor ich komm und dir deine Nase brech. Wissen, wer der Babo ist. Immer noch derselbe Chabo Bitch, den du am Bahnhof triffst, wie er gerade Nasen snifft. Wissen, wer der Babo ist. Wissen, wer der Babo ist.